الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نور المبين حبيب رب العالمين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه: أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وتقيم الصلاة، وتؤتي الزكاة، وتصوم رمضان، وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. Sabbhân èterrangngaghi bahwa orèng lakè' ghellâ' atanya dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang Islam yang sebenar-benarnya dan tentang apa sè kawâjibhân è dâlem aghâma Islam. Pertama, èngghi ka'dinto al-Islam an tasyhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Nomor dua, wa tuqimas shalah, menegakkan salat lèma bâkto. Sè nomor dua, wa tu'tiyaz zakata, bân nekkanè otabâ makalowar zakat. Wajib makalowar zakat nèka kaangghuy orèng sè andi' aghâma, sèttong-sèttongnga aghâma. Èdingngaghi, sèttong-sèttongnga aghâma sè bâdâ neng alam dhunnya sè wajib makalowar zakat coma Islam. Anapa? Nuduwaghi jhâ' Islam nèka sangat peduli. Nuduwaghi jhâ' Islam nèka sangat ngarèken dâ' orèng lapar, dâ' orèng ta' andi'. Bâdâ zakat fitrah, bâdâ zakat tijarah, bâdâ zakat, macem-macem zakat. Anèka sadhâjâ èwâjibhaghi dhinèng aghâma, tidak lain dan tidak bukan, sèttong tojjhuwânna sopajâ ommat Islam nèka satu dan yang lain saling mengerti, saling ngarassa'aghi, dâ' remma orèng lapar, dâ' remma orèng bhuto, sehingga bâdâ anyama zakat. Dhâddhi orèng Islam kèng ta' makalowar zakat, ta' samporna Islamma. Ta' samporna Islam. Islam kèng coma ta' samporna. Islam azakat, kèng ta' solat, ta' bisa. Harus solat, harus zakat. Zakat apakah harus wajib èkalowar dhibi'? Ta' wajib èkalowar dhibi'. Artèna èbâghi dâ' ka panitia otabâ èbâghi dâ' orèng sè èpasra'aghi sareng panjhennengngan, sah hokomma. Mangkèn bâdâ istilah LAZ, Sidogiri, Lembaga Amil Zakat. Zakatta panjhennengngan èbâghi dâ' petugas-petugas sè bâdâ neng LAZ, masalan. Dâ' remma hokomma? Ta' ponapa, èpakalowar dhibi', saè. Èpasra'aghi dâ' orèng laèn, bhâghus. Mon pancèn orèng ghellâ' kennèng èparcajâ. Dhâddhi, kawâjibhân ommat Islam èngghi ka'dinto sè partama, syahadat duwâ', nomer duwâ' èngghi ka'dinto solat lèma bâkto, sè nomer tello' èngghi ka'dinto makalowar zakat kaangghuy orèng sè kawâjibhân makalowar zakat. Nah, dhâddhi zakat èbâghi dâ' orèng sè wajib, mustahik, dâ' orèng sè berhak narèma zakat. Au lil imam liyadfa'aha. Otabâ bâghi dâ' seorang imam otabâ pemimpin, liyadfa'aha lahum. Mungkin pemimpin, masalan, saompama patèngghi, patèngghi rè sè lebbi tao dâ' napa nyamana dimma orèng sè ta' andi', bâdâ dâtana orèng sè ta' andi', bâdâ dâtana orèng-orèng mèskèn. Oh, èbâghi dâ' pemimpin, kennèng, kennèng. Èbâghi dâ' lembaga-lembaga sè terkait, LAZ, kennèng. Otabâ dâ' sè laènna ta' wajib èpakalowar dhibi', sè penting orèngnga ghellâ' niyat makalowar zakat. Nèka kawâjibhân kaangghuy ommat Islam. Naam. Saterrossèpon, wa an tasuma Ramadan, lan yèn to poso bulân Ramadan. Apa sah bânnè hanya sekedar menahan haus dan lapar, tapè apasa nèka èngghi ka'dinto baik sè mabhâtal ka ghânjhârân otabâ sè mabhâtal ka pasa? Bâlin polè, pasa bulân Ramadan bânnè hanya sekedar menahan haus, dahaga, lapar, akan tetapi sè lebbi penting jhughân bânnè coma apasa zahir, tapè batin jhughân apasa, menjaga jhâ' sampè' napa nyamana ghânjhârân-ghânjhârân sè bisa marosak dâ' ka ghânjhârânna pasa jhughân ta' kala penting èjâgâ. An jami'il mufattirat, dhâri satèya bhârâng sè bisa mabhâtal ka pasa, baik pasana otabâ ghânjhârânna pasa. Èman pasana, èman pasana. Dhâddhi khusussa dâ' ca-kanca. Bâgiân sè nabu terbang, sè dâ-ngodâ, mon pasa'an, jhâ' jalan-jalan. Ngèdhing? Mon pasa'an jhâ' jalan-jalan, mon laènna pasa'an adâ' jalan-jalan, mon pasa'an bâdâ jalan-jalan. Arèya apa maksod rèya? Ghi' ta' ngombâr arè la bhâtal ghânjhârânna pasana. Èman ta' burung sampèyan apasa. Kaangghuy ibadah, kaangghuy adzikir ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, khusussa èngghi ka'dinto khatmil Qur'an. Wa tahujjal baita, lan yen to haji sapa sira al-baita ing Baitullah. Maksudda, taqsid Baitallahil Haram lin nusuk, asajjhâ entar ka Mekkah ghellâ' karna ibadah, bânnè entar rekreasi. Bânnè entar ghâlâjâr. Bânnè nyarè pamandangan ka Mekkah, ka Madinah, lin nusuk, niyat ibadah. Ibadah nèka berrâ', haji berrâ', jhellingnga ènthèng, Pak, jhellingnga ènthèng. Haji nèka balang jumroh, haji nèka tawaf, haji nèka wukuf. Karo jhâ' tok tahallul, sa'i, Sofa, Marwah. Saongghuna berrâ' rèng ibadah haji nèka. Apa sè èkaberrâ'? La yarfuts wa la jidala, ta' ollè ngoca'an jhubâ', ta' ollè apèsowan, ta' ollè tokaran. La nèkana sè berrâ' è dâlem haji rèya. Mon ibadana ènthèng, hatta rèng towa kowat. Jhâ' ghun karo abalang, kennèng aburu sala. Dhâddhi sè berrâ' è dâlem haji nèka jhâ' atokar, jhâ' ngoca'an jhubâ' è dâlem ngalakonè ibadah haji. Ta' kala pentingnga molaè dâri Mekkah jâgâ kalakowanna ibadana papancet. Sadurung ka Mekkah, jhubâ'. Molaè dâri Mekkah, pagghun jhubâ'. Ya pancet berarti. Jidin dhâddhin jâ berarti. Bârâ' neng Mekkah nèka balang jumroh, ngantem sètan. Jumlah ula, wusto, aqabah. Ula, wusto, aqabah. Anèndhâ Nabi Ibrahim ketika èghudhâ bi' sa'nyama sètan untuk nyembelih Nabi Ismail alaihi salatu wassalam, Iblis aghudhâ bân sètan ghellâ' sopajâ Nabi Ibrahim ta' ngalakonè parèntana Ghustè Allah sè lèbât mèmpè. Akhèrra bi' Nabi Ibrahim, sètan nèka èantem pèttong kalè, pèttong kalè sampè' mangkèn ghâbây ritual haji. Nah, dhâddhi orèng mon ngantem bâto neng napa nyamana jamarat, anèka niyat ngantem sètan. La bâdâ è Mekkah ngantem sètan, molaè dâri Mekkah akanca polè bi' sètan, kan padâ sètanna berarti. Akanca'an jiyâ, èngghi. Nah, dhâddhi khusus sè haji rèya, ya maju kalakowan pabhendher, patodus ka subluk ghâdhâ la. Malè ta' potè subluk kettok, kalakowan papotè kèya. Ango' dimma, Ustaz? Subluk celleng kèng bhâghus kalakowanna, subluk potè jhubâ' kalakowanna, ango' kublu'en potè, kalakowanna potè, dâ' iyâ la. Kublu'en celleng bhâghus kalakowanna. Kublu'en potè jhubâ' kalakowanna. Kemma sè bhâghus? Sè bhâghus kublu'en potè, kalakowanna jhughân potè. Nèka wajib kaangghuy ommat Islam. Orèng sè ta' terro ka Mekkah, munafèk hokomma. Tè-atè. Orèng sè ta' terro dâpa' ka Mekkah, hokomma munafèk. Engko' mon andi' pèssè 35 juta ta' hajjiyâ kadâ' engko'. Ngarèyana sepeda montor, mècè' abungko, di-budi. Mon dâpa' omor sampèyan, mon enten. Napa polè mangkèn pon polowan taon ibadah haji nèka. Adapun umroh, umroh nèka ta' magugur dâ' ka daripada rukun Islam panèka, bânnya'an sè bâdâ lèma'. Harussa ngongghâ haji. Parkara dâpa' ta' dâpa', poko' marè daftar. Sanèka lho. Wah, omor la towa, iyâ mon dâpa' mon ta' dâpa', iyâ dinah poko' adaftar. Parkara ta' dâpa', bâdâ haji badal nyamana. Oh, ta' kowat, Jum'atan lagghu' jhâlân kadâ' kakè. Karna Jum'at nèka termasuk hijjul fuqara. Orèng-orèng sè ta' kowat entar ka Mekkah haji, jhâlân Jum'atan kadâ'. Sala la ta' adaftar, sala la ta' haji, jhâlân di-budi. Nyongngo'i, "Mama, apa sè èbâca?" "Oh, ghi' Sabbihis, lanjhâng." Ghi' matotok roko'an. Polana Sabbihis ghi' matotok roko'an. La ilaha illallah, musibah rajâ rèya. Dâteng di-budi molaè kadâ', nyarè poropan sandal, oh, kellas pok-opok berarti jârèya, ngghi. Na'am, marè haji, ta' samporna ghi'ân hajjina. Haji nèka ghi' kalabân macem-macem syarat, syaratta haji, syarat essana haji, rukunna haji, tantona parlo, napa nyamana, belajar lebbi, napa nyamana, lebbi serius kaangghuy orèng sè kawâjibhân ngalakonè ibadah haji. Patoro' obu'en dâ' orèng sè haji, mon la adaftar. Lah, mon ta' adaftar, obu'en èpatoro', ngangghu tokang erbanat jâdâ, yâ. Kaulâ bilân ka Mekkah nè sakarèksèk obu'. Bânnya', kèng ko' ghi' ta' kennal Jainul rèya, otabâ Jainul rèya ko' ketthok obu'na kèbâ ka Mekkah bi' engko'. Kèng jhâ' ketthok, gaya dâ' jâ wis. Pèndhâ enga' Imam S. Arifin, rowa. Akhèr jhâ' rèng pon sakarèksèk obu' tok, yâ èkèbâ bi' engko' ka bârâ', coma ghân sakolè lo. Dhâddhi dâpa' dâ' bârâ' ghân Sorbhâjâ. La masè èkèbâ ka Mekkah mon orèngnga ta' daftar, dâri dimma dâpa' jhâ' ghun karo obu'? Daftar, pas ketthok obu' endâ yâ la patoro'. Olokaghi bulâ bâdâ neng Mekkah. La sè èolok ta' daftar. Mèsè ra korokanna. Yâ, dâna, yâ, ta' dâna, ta' dâteng. Sè mancèng ta' daftar, daftar pas ngolok. Nèka ngolok nèka saongghuna tafa'ul. Tafa'ul dâ' ka Nabi Ibrahim alaihissalam. Ketika Nabi Ibrahim samarèna abângon Ka'bah bi' Nabi Ismail, ongghâ dâ' ghunong nyamana Jabal Abi Qubais. Can rèng Indonesia, Jabal Gubis. Èpadâ'aghi bi' Gubis, Jabal Abi Qubais, nèka lurus bi' Babus Salam. Dhâddhi Nabi Ibrahim ongghâ lok-olokan dâ' ommat Islam. Mon sè ajâwâb, "Labbaik," berarti dâpa' sakalèyan. Dâpa' ajâwâb du kalè, "Labbaik, labbaik," dâpa' du kalè. Mon terros ngoyo', "Labbaik, labbaik," berarti bân taon dâpa' ka Mekkah Madinah. Bâdâ sè ta' ajâwâb sakalè. Ketika Nabi Ibrahim ngolok, yâ ta' dâpa' berarti. Koblu' ènto' potè. Dina kan lumayan, pona. Dina masè koblu' ènto'. Poko'en jhâ' ko-ngako hajji. Mon ngako hajji, haram hokomma. Arapa? Takdzib, co-ngoco. Co-ngoco, ta' ollè ngako hajji mon ta' hajji. Ngako ta' 40 juta jârèya. Durung lè-ollèna. Lè-ollèna sè dibicè' nako'è satèya lè-ollèna. Mon karo èberri' siwak ngamok rowa. Oh, siwak ghâ' nampa èko. Jitaè wae jâ ko. Polana ollè siwak ko' jâ' jitaè. Ollè supluk, ollè surban. Oh, trèma hajjina jâ hebat jâ. Mantep hajji jâ ko. Lo, ngawur bhâi. Entar ka hajjiyân ta' ngèbâ ghulâ, ngèbâ bujâ. Yâ kèng nyarè poropan berarti jârèya. Naam. "In istata'ta ilaihi, in istata'ta," lamon kowasa sapa sira, ilaihi, marèng ghânèka hajji, apane sabilan dalanè. Apa sè èkamaksud? "In istata'ta ilaihi sabil," in qaddarta 'alal wusul ilaihi biduni masyaqqatin 'azimatin. Èngghi ka'dinto ngalakonè hajji dengan tanpa masyaqqah. Oh, karna seppo ghi' empon. Oh, ta' mampu. Engko' kellar adaptar, kèng sangona engko' aotang. Masyaqqat ghi' nangan. Mon ghi' masyaqqat, masyaqqah 'azimah, anèka ta' kawâjibhân. Napa nyamana? Oh, satèya osom pembajak, kapal terbang ro osom pembajak, ngebâtèrraghi. Ngebâtèrraghi mon entar ka Mekkah taon rèya. Yâ berarti in istata'ta ilaihi sabila ma'al amni 'ala nafsi wal mali. Aman bhâdhânna, aman dhunnyana, wa wujudi mu'nis safar, bân jhughân bâdâ biaya selama perjalanan sè ètinggal bâdâ untuk keluargana, bherrâssa, èngonna, laju selama perjalanan nèka bâdâ sangona, baru kawâjibhân hajji. Lha, anèna sè atanya rèya. Kan atanya, "Mal Islam? Apa Islam nèka?" Atanya ka Kanjeng Nabi sè atanya. Hu ta' ajâwâb, qala mongko jâwâb sapa sè ar-rajul, orèng sè atanya, "Shadaqta, bhendher panjhennengngan." Lha, atanya kèng mabhendher dâ' sè ajâwâb. Bhendher sampèyan berarti Kanjeng Nabi. Gawok para sahabat. Maka Sayyidina Umar adhâbu, "Fa'ajibna," mongko gawo'aken, "fa'ajibna," mongko gawok sapa kita, "lahu," maring rajul, "yas'aluhu," kang takon sapa si rajul, "hu," ing Kanjeng Nabi, "wa yusaddiquhu," lan bhennerraken sapa si rajul, "hu," ing Gusti Kanjeng Nabi. Ternyata orèng lakè' sè ghântheng, sè putè, sè ta' ngatèla' bekas-bekas daripada musafir, ternyata nèka adalah Malaikat Jibril alaihissalam. Arapa mè' atanya ka Kanjeng Nabi, terros ajâwâb, "Shadaqta, bhendher panjhennengngan." Oh, ternyata Malaikat Jibril èngghi ka'dinto parlona ta'liman lahum wa taqwiyatan li imanihim. Karna ta'liman aberri' èlmo dâ' ka para sahabat, wa taqwiyatan li imanihim, sopajâ semakin kuat Islam bân imanna para sahabat. Dhâddhi mon bâdâ tamoy atanya, tanya'aghi, "Dâ' remma hokomma rèya?" Oh, bhendher berarti sampèyan. Anèka samerta-merta bânnè merghâ ta' tao, dhâng-kadhâng karna aberri' onèng dâ' ka orèng-orèng sè bâdâ neng tempat nèka. Nèka tentang Islam. Adapun iman, insyaallah Jumat, malem Jumat sè bhâkal dâteng. Mangkèn Islam ampon marè, Apa jârèya Islam? Laju sè atanya nèka ternyata Malaikat Jibril alaihis salam. Malaikat Jibril ta' toron polè, la. Samarèna Kanjeng Nabi sèdhâ, Malaikat Jibril ta' toron ponan. Kecuali neng bulân pasa. Dâteng ka dhunnya, toron ka dhunnya, sataon sakalèyan bulân Ramadan. Anapa? Sabâb neng bulân Ramadan bâdâ malem èkoca' malem Lailatul Qadar. "Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairun min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr." Dâteng tanazzalul malaikatu warruhu, para malaèkat nèka toron kabbhi dâri langngè', warruhu ay amin, Jibril èkoca' ruh. Malaèkat Jibril andi' julukan Ruhul Amin, èngghi ka'dinto Malaèkat Jibril alaihis salam. Dhâddhi malem Lailatul Qadar, anèka malem èpatoron Al-Qur'an. Malaèkat Jibril toron neng sataon sakalèyan, khusus bulân Ramadan. Èman bulân Ramadan karo ghâbây maènan domino tok. Salamun, inna anzalnahu fi lailatul qadar, wa ma adraka ma lailatul qadar, lailatul qadri khairum min alfi syahr, tanazzalul malaikatu war ruhu fiha biizni rabbihim min kulli amrin, amrihim, salamun hiya hatta matla'il fajr. Malaikat Jibril, dâ' orèng-orèng sè mangghi ibadah samalem nèka, salamun, salamet, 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 salamet. Sè ta' ibadah, ya ta' ollè salamet dâri Malaikat Jibril. Ha, apa kakè, apa kakè, apa kakè, apa kakè, apa kakè, apa kakè. Jhâ' samongghu engko' Malaikat Jibril, la. Encongkotaghi, bi' engko'. La tao pasa'an kakè rè bâdâ, iyâ. Ghi' ta' tobuk tabâna rè. Ghi' apasa'an tamba lènca kaè pamapan. Mon ta' pasa'an para' rèjâ, paso' èpakoè pamapan. Tamba anteng sè en-maènan, oh. Arèya mon matè ngèbâ cucut pola. Mon mandhâr moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat, nèka tentang Islam, ternyata sè atanya nèka Malaikat Jibril. Apa parlo Malaikat Jibril atanya ka Kanjeng Nabi? Marè èjâwâb bi' Kanjeng Nabi, "Shadaqta, bhendher panjhennengngan, Kanjeng Nabi." Ternyata tojjhuna èngghi ka'dinto ta'liman lis-sahabah wa taqwiyatan li imanihim, tojjhuna amolang dâ' ka para sahabat bân sopajâ iman bân Islam semakin kuat. Mandhâr moghâ Islam bân iman kaulâ panjhennengngan èparèng kakowadhân dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Amin, Allahumma amin. Abâ' kabhuru dhâddhi nadâna sè mabhânter. Nah, insyaallah malem Jumat polè santai, insyaallah. Wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. جعلنا الله وإياكم.